Score, 0-1. Serving jersey number 6. Score, 2-1. Score, 6-7. Service ace. Another point for Team Binmaley, score 11, serving 7. Point for Team Albay. Score, 8, serving 11. Serving, jersey number 6. Attack by Dennis Grimaldo. Point for Team Binmaley. Score, 12, serving 8. Nice attack, jersey number 1. Point for Team Albay. Score, 9, serving 12. Score, 19, serving 9. Steal for Team Albay. So score, 11, serving 16. Attack error, jersey number 6, foul for Team Binmaley, 17, serving Score, 18, serving 12. Serving jersey